E punto ta ku hues a bisa bon kla ku ta estado di Hulanda ta disidí den tur su libertat pa pidi despensa. I si nan pidi despensa i bo rechas'é, kiko ta bai pasa e ora ei? Pues mester pensa bon promé ku nos bisa nos ta rechas'é. Pasobra e libertat ku nan tin, nos ta un derecho ku nan tin, nos no por mishi ku esei, pero nos por hiba e diskushon pasobra tin un tin un lus ku nos di Boneiru, di grupo di diálogo ta bisa ku nan no a papia, Rutte no a papia di pidi despensa, pero el a papia ku ta bai un momento un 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 momento hopi signifikante ta bai tuma lugá. I den esei nos ta kere. Nos grupo di diálogo sigur lo kuinsa for di e momento ei ora ku nos tende kiko señor Rutte ta bai trese dilanti. I loke ke trese dilanti nos tin ku gara pa bisa ku na un manera diplomátiko kaminda ku a base di semantik, uso di palabra, kon nos ta rechasá E loke ku señor Mark Rutte a tres dilanti pasobra ta un bia bo por pidi despensa, bo por keda pidi despensa henter ora, otro aña atrobe dia prome juli of aki dies aña bolbe pidi despensa, e no ta bai asina. Pues importante ta pa dia 19 pa nos wak kiko Mark Rutte ta bai trese dilanti i kon nos ta inisiá E diálogo ku e minister Van Gennip ku ta na Boneiru e dia ei. Remarkabel ta ku e diálogo ta tuma lugá den Mangasina di Rei na Rincon, kaminda ku netamente ku ta un símbolo di sklabitut.